Tuni Friday ni maw, April kha 18 ni in ah, Pasian in ah na lamdang hong bawl hi. Ei Zomi SDA Tulsa ta ding in ah i kikhopna ding biakinn a lamdang in ah Pasian in hong pia hi. Hih ka omna lian uh hi in ah, Zero Campus kici in ah Jews te hall hi in ah, Pasian in ah lamet loh pipi in hong pia cih ding hi. Tuni in ah pawlpi mi khempeuh a kisapna lakah a kipia zo le, pawlpi upa tampi tak hong pai in ah, siapa mahmah zong hong pai hi maw. Hi in ah hih room pen a ki-confirm ngiat hi. Amen. Kikhop khat pen 300 bek hi in ah, a tunga 400, 500 bang ci nuam maw. Ka dekdek uh hi in ah, ko zong Sabbath ni a tang hi ung, voksa nei kei ung bang teng cih ciang amau zong hong lungkim a lungsim kila zo ci mai ni. Thungen ngente i hangin maw, nupi thungente le biakinn hang ni a thungen khempeuh tungah zong lungdam ung ko pah ung maw. Hi in ah nipi kal khat pen 300 bek hi in ah, khan pen hoih mahmah, Tulsa music a hoihna penpen pen hih khan hi maw. Hi in ah hih i omna lian pen naupang youth te, youth khangnote Sabbath school lesson omna ding hi in ah, naupang note la sinna ding zong khan khat om hi in ah, uliante a ding zong maw khan a gol khat om hi maw. Hi in ah, zingsang lam i nget a le zingsang lam pen amau a zum hong nai lo in ah maw. I kikhop hun ding pen nipi ni sim 12 pan nai 5 lin lian hi maw. 12 in a mun kihong lian ding in ah, nai 5 in ah a mun kikhak lian ding hi maw. Zingsang lam pen a cial a sa, i sa nop hang a sa ding hi le hang pen security cial kul mi nih nai khat za bang a cial kul ahih ciang a, i kha khat pen a 600 a 700 tung ding e maw, kikhop khat nipi khat, ni khat bekbek. Tua ahih ciang a, amau pen i nipi ni pen 12 pan nai 5 a hon hi in ah, amau hun hun a i sap ciang a, a man pen 300 a a kingah hi maw. Tua hi lo in ah amau i hon ma khong va hong mawkmawk le hang pen tampi man ding e maw. Security cial kul ding ahih ciang a, tua hi. A thupi mahmah khat hong vaikhakna uh ah naupangte hong kepsak un. Naupang zun tha ding om a le ulian khat in na zuihsak un. Naupangte hiah van lawn theih tuamtuamte na lawngsak kei un. Tua banga na naupangte na kep zawh nak uh a le na ut tantan uh zang kheu teng ci hi maw. Tua hi in cin biakinn kimu ta hi. Friday ni bel a kingah lo maw, hi teng, Saturday ni ding bek hi maw. A dang ei le. Kha khat bangza? Kha khat 300 hi. Nipi ni 12 pan nai 5. Deih zahzah in kizang thei ding in ah, a kipat hun ding pen April kha nipi masa pan in ah sap kipan pah ding hi hang. Hi in ah April kha nipi a tawpna le a tawpna nihna pen amau hi tengah Passover Paisan pawi bawl ding, amen, kizang thei lo ding hi. Tua sung teng in ah, Grand Pool Conference Hall ahi zongin a dang tuamtuam kizang thei lel ding hi. Cih zong pulak ing. Tu in ah, AY Gospel Concert tawh kisai Pa Lem Thang tung panin ah ngai ni. Hai, nang maw Zomi SDA teng kong gen nop in ah, tuni March kha 17 ni in ah, Pasian in ah hong ompih in ah, i thungetna teng dawng in ah, hiah, Marriott Hotel mai-ah Zeus Hall maw, nidang pekpek in kizangzang in ah hoih peuhmah hi. Nidang in ah, 2009 lai in ah, Sia Tua Mung te Tangkhul concert a kibawl zong hi teng mah kibawl in ah, Thawngkim Su zong hi teng kibawl in ah, Tulsa hall laka sound system a hoihna, sound proof a na siatna pen hi in ah, hi teng tua Youth Gospel Concert ciangin zong zat ding in ah kivaihawm hi. Tua ciangin ah cawngia khat hih pen bang hiam thei keng, ka suah kum lianlian hi in ah, tua hangin hih nuai ang ding hi. Hi in ah Pasian in ah hong gelsak leh hih teng mun a hoih penpen hi in ah, mu ta ahih manin Pasian tawh lungdam hang. Amen. Kei kong gen nop tua zah hi.